Аҽгәаратәи зымчхара ҳараку ацәаҳәа ҳтәыла араионқәа рыбжеиҳарак фымцала еиқәнаршәоит. Шьҭа мчыбжьык инеиҳаны иҵуеит араҟа аремонттә усурақәа цоижьҭеи, афымца ацәаҳәақәа рыԥсахра иаҿуп. Иахьазы иԥсахуп 91-тәи ашьаҟа аҟынтәи 87-тәинӡа. Тҟәарчалтәи афымца еихшарҭа аҟынӡа аԥсахра ргәы иҭоуп. Ацәаҳәа 37 километр ыҟоуп, ацәаҳәа ахы инаркны аҵыхәанӡа, перепадный ГЕС ҳәа ҳзышьҭоу актәи аҟынтәи, Тҟәарчалтәи афымца еихшарҭа аподстанциа аҟынӡа иԥсахп ацәаҳәақәа. Аамҭа иҳамоу, аамҭа маҷ иҳамоу иалагӡаны иҳаԥсахырц, ҳахьынӡахьӡо иԥсахны иҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Амшқәа хәыҷык иҳанаҭом, амш ианауа атехника гылан ара изықәҭыԥу жәбоит, аусура машәырда имҩаԥысырц азыҳәаны аусура даара иуадаҩуп. Убри азыҳәаны амшқәа хәыҷык ҳааннакылоит, акәымзар иҵегь хара ҳамамкәа ԥыҭк ҳнаскьахьазаарын. Аҽгәаратәи афымца ацәаҳәа ҳарак аҟны акапиталтә ремонт мҩаԥган 64 шықәса рзы. Уи аахижьҭеи иԥхасҭахоз аҭыԥқәа рҿы арҽеиратә усурақәа ракәымзар, ас еиԥш аусура мҩаԥырымгацызт. Убри аҟнытә ацәаҳәақәа ажәит, уимоу, амч қәыӷәӷәара иамоу азхаӡомызт. Уи иахҟьаны аӡынтәи аамҭазы ари ацәаҳәа ҳаракы иаҵанакуа араионқәа рҟны лассы-лассы арцәарақәа алагалан. Уажәшьҭа ас еиԥш апроблема ҟалаӡом. Амш иаҳнаҭар, аусурақәа рхыркәшара ҳгәы иҭоуп аԥҵарамзазы ҳәа азгәеиҭеит Ҭенгиз Гырџьынба. Амч қәыӷәӷәара иамоу абри ацәаҳәа аҽгәара ҳәа ҳзаҿу 220 киловольт инеиуа убри иазхаӡомызт, убри аҟынтәи иамоу амч қәыӷәӷәара 264 мегаватт рҟынӡа акәын иахьнанагоз. Уи ианахыҳәҳәаны арцәара ҳаламгар ԥсыхәа ҳмоуа аҟынӡа ҳнеиуан. Уажәы икнаҳҳауа ацәаҳәа адаҷ, уи амч қәыӷәӷәара еиҳа еиҳауп, ԥыҭк, 300 рҟынӡа амч қәыӷәӷәара ақәҳҵартә аҭагылазаашьа ҳауеит. Абри амч қәыӷәӷәара аҟынтәи ацәаҳәа аҽгәара иаҵанакуа иҳарцәоз убри иԥсахны зехьынџьара ҳзахьӡар, арцәара ҟалаӡом. Уажәтәи ацәаҳәақәа рымчхара еиҳа иҳаракуп, анҵырагьы рымоуп. Еихьеибагӡарц азы аусурақәа мҩаԥыргоит ҩ-гәыԥкны рыҽшаны. Гәыԥк ацәаҳәа ахьиасуа Кохор аус руеит, егьырҭ аҽгәара. Аиашазы, араҟа иҟоуп ауадаҩрақәа маҷымкәан, убри аҟнытә иадыԥхьалоуп атехника ҷыда рацәаны. Ацәаҳәақәа рыԥсахразы Амшын Еиқәа афымцамч абиуџьет аҟынтә иазоужьын 16 миллион мааҭ. Егьырҭ аусурақәа ирықәхарџьу аԥарақәа Урыстәылатәи агани дареи имҩаԥырго аицәажәарақәа рыла ишәахоит. Иааизакны иақәхарџьхоит 50 миллион мааҭ. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа рнаҩс иадыԥхьалоуп Урыстәылатәи аусуратә гәыԥгьы. Абраҟа иазгәаҭатәуп, аусурақәа цонаҵы аҽгәаратәи афымца ацәаҳәа иаҵанакуа араионқәа ироуа афымца Урыстәылантәи ауп ишаауа. Уи хәыда-ԥсадоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.